Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku qaningaasalissagaluit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliissuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput, tassa ullumikkut ulloq qasuersaarfiusussaanikuugaluarpoq, angalaniarnikkulli pissutsit kinguaattoortitsimmata una unammineq maannakkut aallartilersoq, tassa B-67-ip Nuumminngaanneersup aamma T-41-p unamminerat ullumikkumut kinguartinneqarnikuuvoq, ullumikkullu tassa taanna unammineq tassatuaassaaq ullumikkut pisussaq. Taava aqagu inissinniunnissanut unamminerit piumaarput. Ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimanerat aamma qiviaqqaalaassavarput, tassami una unammineq aallartilersoq kikkut semifinalimi unammiumaarnissaannut aalajangiisuusussaavoq. Tassa pulje 2 taanna maannakkut malinnaaffigilerparput. Pulje 2-mi ippassaq Nagdlunguaq B-67-imut 1-0-imik ajugaanermut kingorna, tassa unamminerni aallarniutaasuni pointit pissarsiarineqarsinnaasut tamakkerlugit pissarsiarivai. Taava pointeqatigiit tassa uani unamminermi unammilerput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Unamminerilli aallarniutaasut siulliit marluk aqqusaareerneranni isertitatigut nikingapput, tassa B-67 +6-imik isertitsinikuuvoq. Taavalu T-41 arfinileraarami arfinilinnik isertitsiffigineqarluni, taakku oqimaaqatigiissinneranni tassa 0-imut inissisimallutik, taamaattumik naligiinnarneq uani unamminermi B-67-ip naammagiinnarsinnaavaa. Taava uani unamminermi T-41 tassa pinngitsoorani ajugaaniartariaqarpoq semifinalimut angunniassaguni. Taava tassa uanngaanniit semifinalimut anguttut unammissavaat G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Taanna semifinali aqagu ualikkut nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaavoq. Taava semifinalip aappaani Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq unnukkut arfineq-marlunut aallartittumik semifinalimi aqagu unammissapput. T-41 uani unamminermi ajorsassaguni taava tassa uani puljemi nummer 3-tut inississaaq. Taamaasillutillu aqagu K-33 Qaqortuminngaanneersoq inissinniunnernut unamminissat eqqarsaatigalugit krydskampini taaneqartartumi unammissapput. Aqagu unamminermi ajugaassagamunik nummer 5-inngorniussinnaallutik ajorsassagunik nummer 7-inngorniunneq naammagiinnartariaqarlugu. Taava krydskampip aappaani SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma UB-83 Upernaviuminngaanneersoq unammiumaarput, taakkunanilu tassa ajugaasut nummer 5-inngorniunnermi unammiumaarput, taavalu ajorsartut normu syvinngorniunnermi arfininngorpat nalunaaqutaq ullup qeqqata qeqqa aallartittussami unammiumaarput, taava tassa arfininngorpat normu femminngorniunneq nalunaaqutaq ataatsimut aallartissaaq. Taava bronzennanniunneq sisamap qeqqa aallartikkumaarpoq. Taavalu ajugaanniutivinneq finale nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartikkumaarluni. Taamaasilluta maannakkut unammineq aallartilersoq tassa tikiinnarsinnaanngorparput. Uani unamminermi B-67 Nuumminngaanneersoq tungujortunik kiateqarluni unammissamaarpoq. T-41 Aasianninngaanneersoq unammissallugit. Aajukua B-67-ip arsartui uani unamminermi isersimaqqaartussat. Tassa unamminermi siuliinut sanilliullugit tassa allannguuteqalaarput. Tassa nummer 15 kiatilik Aqqaluaraq. Taanna Aqqaluaraq Eivind Møller Lund. Nummer 15 kiatilik målinittuussaaq, taavalu aamma Julius Motzfeldt tikinniasaartunut ilaanikuusoq uani unamminermi isersimaqqaartunut ilaassaaq, taamaalillutillu B-67-ip arsartui unamminerat aallarniutaasut maanna naggataalerneranni tamarmik isersimaneq aqqusaareersimasussanngorpaat. T-41 arsartui. Tassa T-41 arsartui uani unamminermi aaqqanngitsumik sungaartumik atortussaapput, tassa unamminermi tassani unammiffissamut maanga tikiupput tamarmik tungujortunik kiateqarlutik. Taavalu unamminissap tulleriiaarneqarneranni siullertut taaneqartut taakkuupput kiatinik toqqarsimasaminnik atuinnarsinnaatitaasut arlaat allamik qalipaatilimik atisiaraqarlutik, aajukualu tassa T-41-miut arsartui Akkajuk Jeremiassen ippassaq unamminermi UB-83-imut unammineranni arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Michael Egede Jensen uani unamminermi dommeriussaaq. Jens Kleist Østergaard aamma Joshua Poulsen sinaani linjedommeriussasut, aajuna Patrick Frederiksen, B-67-ip anføreria, taavalu T-41-p anføreria Knud Petersen, makatsissallutik piareerput. Tassa taama imaassinnaavoq akunnattuugunalaarsinnaasut T-41-miut atisaat taajorneqarnerat, tassa ilai aaqqanngitsunik atorput, normoqanngitsunik, taamaattumik atii sungiusimaqqissaanngikkaanni ilaatigut ilisariliarnaqqaalaarsinnaassapput, taanna maanngaanniit ilisimatitsissutigereersinnaavarput. Taava tassuuna unammineq naammassippat ullumikkut pisussat naammassissapput. Taavalu aqagu inissinniunnernut ingerlaqqinnissat eqqarsaatigalugit. Unamminerat aqagu piumaarlutik uani unamminermi ajugaasut nalunaaqutaq tallimanut aallartittumik G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq unammissavaat, taavalu semifinalip aappaani unammiumaarput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Taava kikkut ingerlaqqinniunnerni unamminissaat paasinarsiumaarpoq T-41 uani unamminermi qanoq angusaqarnissaa najoqqutaralugu. Tassa oqaatigereerneratut T-41 pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasariaqarpoq semifinalimut angunniassaguni, aajukualu tassa B-67-ip arsartui kiisami tamarmiulertut ullumikkut arsarnissaminnut piareerput. T-41 uani unamminermi aallarteqqaassaaq Aqqalu Sandgreen. Taaka piareersimavoq. Arsamik aallartitsissalluni. Tassa aamma normui allannguuteqartitilaarnikuupput aaqqanngitsulernermi, aaqqanngitsulersornerup kingunerisaanik. Målinittuusut piareersimanersut Michael Egede Jensenip aalateriffigalugit misissulaareermagit taamaasilluni unammineq aallartippoq. Tassa siulliullutik arsamik ingerlatsipput T-41 Aasianninngaanneersut. Maannakkulli arsaarneqarput Julius Motzfeldt kingumut Patrick Frederiksenimut. Niklas Kleist. Ullumikkut isersimaqqaartut ulluni siuliinut sanilliullutik B-67-ermiuni allannguuteqalaarnikuupput. Taamaasillutik tassa isersimaqqaartuuneq tamarmik misigereersimalertussaallugu Knud Petersenip arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumorniassallugu piareerfigivaa. Niklas Kleist siumut Julius Motzfeldtimut, Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Johannes Stockip siulliuffigalugu arsaq siumuutsiaraa maannakkut B-67-ip tigoqqippaa Patrick Frederiksen. Uataa tungaani aamma tikissimaneqanngitsumik Henrik Kleist piareersimaqqissaaraluarpoq aajuna aatsaat arsaarsilluni. Henrik Kleist arpatassinniarneqartoq. T-41 arsarfimmininngaanniit arsaq peerallalaaginnarpaa maanna tassa aamma B-67. Arsamik ingerlassilluni. Mads Poulsen massakkut ingerlatsigaluarpoq. Kisianni B-67-ermiunik siulliuffigineqarluni. Sakkoqqisiallalaariarlugu tunuaniit B-67 massakkut periarfissarsiulerpoq. Aqqaluaq Møller Lund unammersuarnerni maanna ingerlasuni siullermeerluni arsamik attuereersoq siumut tunniunneqarmat utaqqisoqarmat maannakkut T-41 arsamik aallartitsissalluni piareersariartorpoq. Ilulissat arsaaffiat isiginnaartarfeqarani GM aallartimmat isiginnaartarfinikkiartuaaq taaka. Suu. Assip aajuna saneqquppaat isiginnaartarfittaavat, ulluni tulliuttuni aamma ilajartuaarumaarpoq. Taaka isiginnaartut issiavilerlutik. Suu. Isiginnaartut, isiginnaartarfimmi atoqqaarfissiortut taaka. Suu. Allarsaaffik atoqqaarfissiornikuugaat taakku isiginnaartarfimmi atoqqaarfissiorput. Suu. Suu. B-67 T-41. Lars Iversen. Lars Iversen. Ippassaq UB-83-imut unamminerminni aamma uteriisertarnermini takutitsereersoq. Henrik Kleist maannakkut siumut Julius Motzfeldt arpatassingajalluinnaqqissaarpaa. Knud Petersenip arsaq maannakkut tigusinnarlugu siumoorniassallugu piareersarpoq. Tassa eqqaallattaavarput ippassaq aammalumi ippassaani Knud Petersen siumungaatsiarsuaq arsamik isimmitsisinnaasartoq. Inuttaatut oqaluttuarnera malillugu, 2001-imi unammersuarnerit Sisimiuni pimmata nammineq målimik saavaninngaanniit arsaq isimmillugu målip illuatungaanut isertinnikuuaa. Assa. Ingeqaaq. B-67 periarfissarsiorpoq. Kisiannigooq immaqa angusinnaajunnaarpai. Nalunaqaaq. Suu. Tulliuttut takussuarput. Julius Motzfeldt arsaarneqareersoq. Pavia Siegstad. Pavia Siegstadimut. Lars Iversen. Lars Iversenip siumut Aqqalu Sandgrenimut tunniuteriaraa B-67-imit siulliuffigineqarpoq Patrick Frederiksen. Morten Fleischerimut, Morten Fleischer, Aiko Nielsenimut, Aiko Nielsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut tunniuteriaraa Johannes Stockip siulliuffigalugu siumooreeraa maannakkut sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tassa T-41 arsartui, B-67-ip arsartuisa kiataasa qalipaataanut eqqaanartutut kiateqarnera pissutigalugu uani unamminermi aaqqanngitsunik atisitinneqarnikuupput. Tassa unammersuarnermi malittarisassat imaakkamik, taamatut kiatinnik assigiinnik nassartoqarsimassappat, Unamminermi tulleriiaarneqarneranni siullertut taaneqartut taakkuupput kiatinik, kiatit toqqarsimasumik qalipaataanik atuiinnarsinnaasut taava kingulliullutik taaneqartut qalipaateqatigiittoqassappat taakkuusussaallutik allatut qalipaatilinnik atisisussat. Ippassaq aamma K-33 G-44 unammineranni aamma alersit assigiit atorneqarmata taanna unamminermi nassaartoqannginnera pissutigalugu dommeri naggaterpiaani aalajangerpoq unammineq ajunngilaq ingerlatiinnarneqassasoq kisianni piumasaralugu taamaattoqaqqissanngitsoq. Tassa unitsingajalluinnarpaa kampi ippassaq. B-67 maannakkut periarfissarsiorpoq Henrik Kleist. Tassa aamma Nagdlunguamut unamminerminni tamaviaarluataartupilorujussuit ilaat. Suu. Aqqalu Sandgreen siulliuffigineqarpoq Claus Jeremiassenimit. Julius Motzfeldt arsaq qeqqanoorniarnermini iluatsitsinngitsoq. Pavia Siegstad. Siumut Aqqalu Jeremiassenimut tunniunneqarpoq. Aqqaluli Patrick Frederiksenimit arsaarneqarluni. Patrick Frederiksen, Julius Motzfeldt isertitseriarsinnaavoq. Periarfissangaatsiarsuaq B-67 pissarsiarigaluarpaa. Aamma taaka inuttaa ugguartupilorujussuuvoq, aajuna arriillisinneranut takusinnaavarput. Knud Petersenip isertitseriarfissatut immaqa ilimaginerusaata illuatungaanut inissippaa, kisianni aamma Kunuut sassarluarnermigut aasiit isertitseriarnissamut periarfissaq annikilliimisikkamiuk, taamaattumik una isertitseriarneq periarfissangaatsiarsuugaluartoq. Utaqqisimasaq aamma. Aap. Aana. Imaattoq målip saavaniinngunnut aallartittussaasoq. Aap. Linjedommeri aalateraluni ussersortoq. Sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Morten Rukjær ippassaq maanga Ilulissanut apuuppoq. Tassalu arsaattut malinnaaffigerujoorpai, taava tassa septembarip qaammataani nunanut allanut unammisartunut toqqakkat Tyrkiamut sungiusariaatigalugu unammiartortinneqassapput. Kosovo unammisussaavaat. Aamma nunamut taama sakkortutigisumut unamminermi misiliisarnerit kalaallit arsartuinnaq akuttusorujussuummata taamatut pissanganartumik misigisaqarusukkunik tassa arsartut nuna tamakkerlugu sungiusaasumut malugitinniarlutik aamma tamaviaartussaassapput, nalunngilaat nuna tamakkerlugu sungiusaasoq maaniittoq. Suu. Carsten Møller Andersenip siumut ingerlateqqinneqarsinnaasumik tunniussaa atorlugu iserteriarneqartoq Knud Petersenip asserpaa. Tassa B-67-iminngaanneersoq Henrik Kleist ajunngivissumik isertitseriaraluarami. Niklas Kleist. Henrikimik una taaguleraluarsimagit taakkua kinguliaqatigiit marluk aamma timimikkut. Suu. Assigiikkamik. Arsaannermut aamma pissuserisagaat imminnut eqqaanartorujussuullutik. Taama arsalerillaqqillutik. Suu. Suu. Sukkallutillu. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq, suli maannamut isertitsisoqanngilaq, unamminerup aallartilernerani soorlu takutikkipput. Pointitigut unamminerit siulliit marluk ingerlareernerani B-67 aamma T-41 naligiipput, tamarmik pingasunik pointeqarput. B-67 plus seksimik isertitsineqarpoq. T-41 isertitaasa isertitsiffigineqarnerallu oqimaqatigiissikkaanni nualumimmat naligiinnarneq. B-67-ip naammagisinnaavaa semifinalimut anguniassaguni. Arsaq inississinnarlugu Knud Petersen maannakkut. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Akkajuk Jeremiassen arpatassinneqarpoq. Qeqqanoorigaluarpoq. Taannali piareersimaffigineqanngilaq aamma siumut arpaqataasoqannginnami. Suu. Aqqalu Jeremiassenilu marluinnaallutik Aqqalu Sandgrenilu. Aqqalu Sandgrenilu. Suu. Marluinnaallutik siuaqatigiikkamik. Aamma B-67-imi malunnalaassaaq ippassaq unammingaatsiarnikuunerup kingorna, kampi kingulliusinnarlusi ullumikkut taamani siulliulluni. Imaluunniit kampituami ullumikkut. Aap. Siulissukkut unammilluni. Aamma timikkut qanorluunniit malunnarpoq. Maannakkut arpatassiissutiiniarneqartoq Knud Petersenip siulliuffigaa Henrik Kleistip. Arsaq angumerinngikkaa siumoorneqareersoq B-67-ip målimiittuata Aqqaluaq Møllerlundip Morten Fleischerimut tunniutereerpaa Kent Jeremiassen. Sila ulluni siuliini sanilliullugu ullumikkut atoruminarnipilerujussuuvoq. Tassa malunnarpoq. Siallinngilaq aammalu anoreqarani. Anorimik taasariaanerpoq anorimaninnguaq. Takkutillattaarami annertunngitsoq avataaniikkama aatsaannguaq. Tassa maluginiarpara takkutillattaartoq kinaami qaangiuteqqittarluni. Annertunngitsunnguamik tassami. Massakkut T-41, Lars Iversen. Siumut Aqqalu Sandgreen. Tassa B-67-ip assersuisui inissisimalluaqattaaramik taamaasillutik T-41 arsamik siumut ingerlassiniarnera maanna minutsit 13-issaat ingerlanerani akornusersorluartorujussuugaat kisianni ippassaq arsarnerup sukkassusaanut sanilliutissagutsigu ullumikkut B-67-ip arsamik ingerlatsinera arriinneruvoq ippassaq unammineq pikkunartoq aammalu sukkasuumik arsamik tunioraannerit isiginnaarlugit nuannerluinnartut. Aqqusaareernikuullugit ullumikkut B-67-ip arsamik ingerlatsinera arriippoq. Imaluunniit arriinneruvoq ippassami sanilliullugu. Aamma iligiit taamatut inississinnaasaraamik, unammisat sukkassusaannut ilannguttoortoqarsinnaasarami. Suu. Sukkanerusumik ingerlatsisinnaagaluarlutik ilaatigut unammisamik sukkassuseq atussallugu toqqarsimasaat aamma ilaaqquffigisaramikku taamaattumik ilaatigut tassa sukkanerusumik tunioraassinnaagaluarlutik taamatut ingerlalersinnaasarput. Sialuit toqalaannguarput annertoorujussuanngikkaluamik. Morten Fleischer, Heiko Nielsen, Mortenimut uterteqqillugu. Morten ippassaq taakani inissisimaffimminni aamma ajunngitsorujussuarmik arsarpoq. Kent Jeremiassen. Hans Poulsenilu pakkatereerlugu massakkut. Carsten Møller Andersenip kingumut amerlerpaajusumut Claus Jeremiassenimut tunniutereeraa. Aajuna aatsaat Claus Jeremiassen arsamik tigusivoq. Taava qeqqaniittuulluni Aputsiaq Nathansen, nummer 4, kiatilik. Tassa B-67-ip arsartui kingulliit ullaaq maanngiliussanut apuukkamik aammalu arsaq ataanissamut unamminerit aallarniutaasut naggataanni periarfissinneqarlutik taamaattumik ippassaq unamminermut sanilliullugu ullumikkut arsartut aallarteqqaartut allaanerupput. Carsten Møller Andersen periarfissarsiulaaraluartoq, taanna periarfissarujussuaq, taanna Knud Petersenip asserluataartorujussuuaa, tassalu Henrik Kleist ajunngivissumik periarfissarsitinneqaraluarpoq Carsten Møller Andersenip periarfissarsiuinerata kingunerisaanik. Suli B-67 maannakkut tunioraappoq, Kent Jeremiassen tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aarillumi misilippaa, kisianni målit uniorlugit. Uani unamminermi isertitseriarnissaq immaqa periarfissaannartunerpaaq maannamuugallartoq. Suu. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerneranni ulluni siuliini aamma arsarluaqattaartup Knud Petersenip asserluarpaa, ila suli pisinnaarsuuvoq. Ilaa. Taava Maani nunat allanut unammisartunut toqqagaasinnaavoq. Suu, toqqagaariaannaavoq. Mads Poulsen, Ken Jeremiassenimit qaangerneqarpoq, Ken Jeremiassen kingumut Aiko Nielsenimut, Patrick Frederiksenimut tunniuteriarneqartoq, Pavia Siegstadip siulliuffigivaa, Akkajuk Jeremiassenimut tunniunneqarpoq, Akkajuk kingumukanneq tunniussiinnerallarpoq. T-41-miullu maannakkut tioraannertik ingerlappaat. Tassa normut tigunikuusatsinnut sanilliullugu aaqqanngitsup tungaanut allaanerulaartumik normoqartitermata ilaatigut aamma ilisariniarnalaarsinnaapput T-41-miut arsartuut eqqarsaatigalugit. Taakku ilisaralluarsinnaasut immaqa taajornerujumaarpugut atiisigut. Aap. Sinneri T-41-uniarlik. Suu. Sikkut B-67 arsaq. Tassa unammineq aallartilluinnalersoq kissassereernermi kiatit oqortut peerneqarmata aatsaat paasineqarami tamarmik assigiinnik kiatinik nassarlutik arsaaffimmut aggersimasut. Taamaattumik tassa piffissaq unamminerup aallartinnissaanut piffissaliunneqartoq tamaanga killereermat isumaqatigiittoqaannarpoq, taava allatut ajornaqaaq T-41-miut aaqqanngitsunik sungaartunik qalipaatilinnik atortinneqarumaartut. B-67. Aiko Nielsen. Maannakkut arsamik ingerlassivoq. Eqqissisimasorujussuarmik una unammineq aallartippoq. Aamma nipaappoq arsartut. Suu. Imannak piumasaqavissortunik suli manna takunngilagut. Nalinginnaasumik B-67 taamannak arsartaraluarpoq. Niklas Kleist periarfissarsiorpoq. Henrik Kleistimut tunniullugu. Henrik Kleist ajunngivissumik qeqqanoorivoq. Unali B-67-ip Morten Fleischer nangiinnavillugu isertitseriaraluarpoq. Morten Fleischer siornatigut IT-79-imi arsaqataasarpoq. Aamma taamatut ippoq B-67-imi normu 71-imik dommerik. Julius Motzfeldt siornatigut IT-79-imi arsaqataasarpoq. Men pissartanngoqataapput aamma ila. Suu. Sukkut. B-67 arsamik ingerlatsivoq. Tassa unammisaqattaarnerit ukioq 2017-iunnguatsiarpoq. Qeqertarsuarmi pimmata IT-79 pissartanngorpoq. Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorpaa ajunngivissumik, taannali aamma Knud Petersenip angumaqqarluinnarpaa. Aalassarinaqattaarpara assut. Assorsuaq. Inuttaatut oqaluttuarnera malillugu sungiusarsimanngitseriarmat qanoq sungiusarsimagaluaruni. Tassa. Aamma ilaatigut pigereeramikkit. Suu, timaaneereerpoq målimiittuusarneq. Suu. Aamma unamminerit nalingiffiusut sakkortuut aqqusaartareernikuugamigit. Aamma Elisa immaqa aamma toqqissisimanarissavaat tanorlerpaartartik naatsorsuutigisinnaasartik taakani. Aamma qiimmallaataasimassaaq qanorluunniit naatsorsuutiginikuunagu arsarnissaq, arsartussanngoriataarluni. Lars Iversen arsamik ingerlassiniarnermini arsaq siumut kaamippallaalaareerlugu maannakkut anisimmagu målip saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aqqaluaq Møller Lund siumut tunniussereersoq Ken Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Carsten Møller Andersen. Niklas Kleistimut tunniussivoq. Niklas iserteriakki. Aamma. Isumaqatiginngillattaalaarput B-67-ermiut. Spanimi aquttussartik utaqqivaat. Suu. Spanimi aamma aquttoqartariaqarpoq. Piumasaqarsinnaasumik. Taannalu aamma naalanneqartariaqarluni ilaminut. Carsten Møller Andersen maannakkut periarfissarsiorpoq Julius Motzfeldtimut arpatassiissutigineqarnera T-41-miut Johannes Stocker taata maannakkut siumooreeraa T-41 arsamik tunioralluni periarfissarsiorpoq. Johannes Stockip angajuminut tunniuteriaraa Mads Stockimut iluatsinngikkaa T-41-miut massakkut arsaq ingerlappaat, B-67-it. Aputsiaq Nathansen. Claus Jeremiassenip. Patrick Frederiksen, Aiko Nielsen, ajunngivissumik arpatassippaa aamma qeqqanoorluarneqarpoq. Ajaavippoq. Suu. Tuneriakkani tunoqqukkamiit. Piareersarnera aalaterisoqarsimavoq. Suu, taamaattumik utaqqisoqarmat T-41 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Kukkullattaarpoq assut. Suu. Aamma soorunami ullup ilaanni piumasatsitut arsarnissarput pinaveertarparput. Suu, takutitaminninngaanniit maannamut minutsit 22-ngajaat ingerlareerneranni takutitaminniit B-67-ip arsartui arsarluarsinnaanerujussuusut nalunngilarput. Suu. Aamma unamminermi siullermi amigaraluarlutik allaat UB-83 7-0-imik ajugaaffiginikuuaat, taavalu ippassaq unammineq pikkunartorujussuaq Nagdlunguamut pisoq aamma arsarluartorujussuupput isertinngeqqalaaginnartarlugu. Aiko Nielsen sinaatigut taakkununnga saamiatigut ingerlassilluartorujussuuvoq, naalligaanneqarami. Nalaatsornikkut taanna pisoq immaqa Michael Egede Jensenip nalilersimavaa. Suu. Imatut naallieriarnerunngilaq kisianni una balanceerunnerup kinguneranik taanna niua eqqullatsiarneqartoq. Patrick Frederiksen, Aiko Nielsenimut uterteqqillugu. Aiko sukkavoq. Suu, aallaraangami. Assut ippassaq aamma arsarluarpoq. Søren Hansen. Kinguarsimasuuvoq. Ippassaq ulloq aatsaat tikissimapput. Suu. Ullaaq kingulliit aatsaat målimiittut paarlatsissamaataanut allaat tikipput, taamaalillutik tassa arsartuit tamarmiullutik unamminerit aallarniutaasut maanna naammassilerneranni pissartanngorniunnermi isersimaneq Julius Motzfeldt. Ai. Aamma periarfissat immaqa sisamat tallimat maannamut Julius Motzfeldt pissarsiarisaqattaarput. Suu. Iluatsinnaveeqqavaa. Carsten Møller Andersen torrallalluinnarlugu tunniuttaqattaaraluarpaa. Arpannera naatsorsorluarlugu. Ikiorlugu, oqaluullugu. Knud Petersen. Knud Petersen. Arsamik siumoorivoq. Aamma ullut pingajussaanni ullut tamaasa unammineq ilaatigut timikkut T-41-miut malugingaatsialaarpasippaat. Suu, paarlatsissaqarniarnikkut inissisimanerat ilagiinnut allanut sanilliullugu sanngiinnerumaartutut inissisimagami. Tassami aamma taanna tupinnarpallaanngilaq pissartanngorniunnerni peqataasussanngoriasaarnerminni ilagiinnik katersisariaqalernikuugamik kikkut pisinnaanersut apeqqutaatillugu tassa arsartut taakku maani peqataasut toqqarneqarnikuupput allaat nunaqqatiginngisanik ilalerlugit. Morten Fleischer maannakkut siumut Carsten Møller Andersenimut tunniussereersoq. Arsaarneqaraluareerlutik maannakkut tunioraannertik ingerlateqqippaat Patrick Frederiksen. Carsten Møller Andersenimut. Aiko Nielsen taakkuuna saamiata tungaatigut ingerlarsoqattaarpoq assut. Suu. Aamma arsartiugaangamiuk taama sukkatigisumik arpakkaluarluni aqulluarlugu taakkuuneq ingerlattaqattaarpaa. Immaqa maannamut sukataarusussutsimik takutitsinerusut B-67-imeersut ilaattut taasinnaavarput Aiko Nielsen. Suu. Arsaq målip saavaninngaanniit T-41 maannakkut aallartittussanngorpaa. Knud Petersen arsaq inississinnarlugu. Mads Poulsenimut. Mads maannakkut. Siumut Aqqalu Sandgrenimut, Aqqalu Sandgren. Ai. Arsaq ingerlatsineq Lars Iversen. Isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq arsalli isimminnera iluatsippallaarnagu. Uterisartarnera imminut ippassaq akilillattaanikuuvoq. Suu. Lars Jeremiassen, UB-83-imut unamminerminni. UB-83 ulluni siuliini sanilliullugu ippassaq unamminermi arsarluarnerugaluartoq taamaattoq. Unamminermi assigiinngissutaaqataasut ilagivaat ippassaq Lars Iversen. Aamma arsarfissaa angivoq assut. T-41 tunuarsimangaatsialaartarpoq. Arsarfissaq angisoorujunngorlugu taamaallugu B-67-ip tunioraannissaanut ajornannginnerulaarluni. Tassa paani millisalaartaraluarunikku siumut peqataallutik. Tunioraffissaa annikillisarlaarlugu. Kisianni aamma taama sukkatigisut aallariasaarnissaanut sillimasariaqaramik. Suu, taanna. Aamma taamatut aallartittarneq ulluni siuliini T-41 atortaqarpaa. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissaq aajuna. Kent Jeremiassenip iserteriaraa, Knud Petersenip asserpaa. Aiko Nielsen. Taakkuuna maannakkut periarfissarsiorput. Norpaa. Knud Petersenip aasiit. Suu. Siuffigivai. Tassa naligiinnarnera massakkut pissutaanerpaajuvoq Knud Petersen annaassillattaarnera. Suu. Saneqqullugu. Akkajuk Jeremiassen. Tassa straffesparkfeltip angullugu tunniuppaa. Suu. Aalajangiup måli inulernikuugai. Immaqa eqqorluarniarusinnaavai. Julius Motzfeldt maannakkut arpatassinneqarpoq, tamatumuuna iluatsissinnaassanerpaa. Carsten Møller Andersenimut kimmimminik tunniulluarlugu. Kusanartorujussuarmik tunniuppaa, aajuna arriillisinnera takusinnaavarput. Assersuisut taamaalillutik piariinngitsoortilluarpai, nammineerluni iserteriakkat arlallit iluatsinngitsoorlugit. Carsten Møller Andersen. Tassa nammineq iluatsinngitsoqattaareerlugit maannakkut tassa tunniussaa Carsten Møller Andersenip isertitsissutigivaa, taamaasillutik tassa B-67-ip semifinali qanilleriartorujussuuaa. Suu. Taamatut ingerlaannassagunik aqagu nalunaaqutaq tallimanut G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq unammissallugu. Semifinalip aappaani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq. Mads Poulsen. Siumoriarnermini iluatsitsinngitsoq. B-67 maannakkut periarfissarsiortoq. Patrick Frederiksen. Kent Jeremiassenimut. Morten Fleischer. Aiko Nielsen. Tassa arsaaffiup sanimut silissusaa B-67-ip atorluaqattaarpaa. Taanna saamiata tungaa ajunngivissumik aqqutigisaqattaarpaat. Maannakkullu illuatungaanut nuullugu Claus Jeremiassenimut. Claus Jeremiassen. Julius Motzfeldtimut. Tassa eqqissisiallannerusoq malunnarpoq målernermi kingorna. B-67. Immaqa timi Oqimaakkujuttutut misinnaqqaaraluartoq. Oqiliallattutut misigalugu. Morten Fleischer isertitseriarpoq. Taannali Knud Petersenip aamma asserluarpaa. Tassa maannamut B-67 qasseriarsimasinnaagaluarnerpa. Taanna pikkoritsigisumik målimiittoqanngitsuuppat. Aamma T-41-mi arlaat. Aqqalu Jaammi, Aqqalu Sandgreen, taakku. Sandgreen. Singernini tigummillugu takanna issiavoq aajuna B-67-ip isertitseriarnissaminut Henrik Kleist periarfissarsigaluarnera. Hold tempoet oppe stadigvæk. Stadigvæk tempo i. Tassa Aqqalu anillakkiartorpoq. Aamma Aqqanuka Reimarip taarsissallugu maannakkut piareersarpoq. Aqqanuka Reimer anføreriulluni isersimaqqaartaraluarami ullumikkut. Isersimaqqaanngivoq naluara ippassaq. UB-83-imut unamminerminni arlaatigut ippinngilikkamik aqqusaagaqarsimanersoq. Knud Petersen. Arsamik siumoorivoq. Mads Poulsen. Aamma Mads Poulsen-iunngilaq. Rimi Geisler. Ana. Julius Motzfeldt, siumut tunniusserialersoq, nammineq iserteriaannarsimasinnaagaluarpaa. Maannakkullu T-41 tunioraannissamut periarfissarsiorpoq arsamillit tigummisoq, B-67-ip arsartuinnaq pingasunit ungalusimaneqarami arsaarneqareersoq B-67 maannakkut arsamik ingerlatseqqippoq Niklas Kleist. Isimmeriakkanili iluatsippallaarnagu Knud Petersen. Arsaq maannakkut siumoorivoq. Aiko Nielsen. Kiumukanneq tunniullugu. Niklas Kleist. Periarfissarsiorpoq. Morten Fleischer. Lars Jeremiassen. Patrick Frederiksen. Frederiksen. Tunniullugu. Tassa Akkajuk Jeremiassen kisiat minillugu T-41 arsartui tamarmik maannakkut assersuisarfimminniipput. T-41-mi ilaalersimasoq Aputsiaq Petersen. Aajuna massakkut tunineqarpoq arsamik qinnuvoq. Qanoqarmik taakku ilisaasaakka normuersinngitsut. Johannes Stork, nalunngisatuarsuanta atia taagami. Ai, aamma. Carsten Møller Andersen utaqqivoq. Linjedommeriusoq Joshua Poulsen aalatereermat qeqqata tungaaninngaanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, paarlaanerlu maannakkut pivoq. Aqqanuka Reimer maannakkut isermat. Aiko. Aiko Nielsen. Nammineq apuunnianngikkuniuk taamaalluni isertitsissutaasimaammat tunniusseriaannaavoq, taakkuuna ingerlatsilluaqattaartigisoq aamma ippassaq taama tamaviaarnikuutigaluni qasujaassutsikkut inissisimalluarpasippoq. Godt, Carsten. Bevægelse igen, bevægelse. Kom nu, bevægelse, Morten Fleischer. Claus Jeremiassenimut. Claus Jeremiassen massakkut. Lars Iversenip arsaq peeriagaa iluatsinneqanngikkaluareersoq. Maannakkut peerpaa aamma ajattaasoqarsimasoq. Suu. Dommeri Michael Egede Jensen ussersorpoq. Taamalu B-67 arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Assersuinermi Nikorfasip ungasissuserisinnaasaa. Alluarluni Michael Egede Jensenip nalunaarutigereermagu arsamik aallartitsineq maannakkut pisinnaanngorpoq, minutsit qulingiluat inulaarlugit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67-ermiut muminnermi eqqartorsinnaavaat immaqa piumassuseq annertunerusoq. Suu. Uani unamminermi takutissinnaallugu. Kisianni tassa naligiinnarneq B-67-imut naammappoq semifinalimut angunnissaq eqqarsaatigalugu. Taavalu tassa ulloq ataasiinnaq qasuersaareerlutik. Imaluunniit ulloq unnuarlu ataasiinnaq ullormik freerfeqaratik semifinali sioqqullugu arsaattussaagami, taamaattumik aamma taanna eqqarsaatini ilaariaannaavoq, arsartussat aqagu semifinalimi G-44 unamminerat pissanganartorujussuusinnaagami, B-67 semifinalimut angutissappat, taamaattumik aamma taanna eqqarsaataaniissimasinnaalluarpoq uani unamminermi saaqanngitsumik nukersorpallaarnaveersaarluni arsaannerannut. Aamma Aputsiakkut kampi siullerli ilaasimannginnerat imaanngilaq Aputsiaq Petersenip aammalumi. Tassa iserteriagaq ajunngitsumik inissikkaluarpaa, Knud Petersenip aasiit asserpaa. Tassa immaqa B-67 maannamut 5-0-imilluunniit siuarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Periarfissat taama inissisimanissamut naammakkaluarput. Imaluunniit amerlanerupput. Aamma aqilerneraanni sakkortussusaa akunnakkami. Tassa målmandimut atuaruminarluni. Sakkut. Tassa arsarluarpoq aasiit. Suu. Aajuna angumereqqarlugu niaqormiisussat piariilersut. Arsaq patilaannguannarlugu. Siloreeqqasoq. Aap. Niaqua siloreersoq. Taakku B-67-iminngaanniit Niklas Kleist arsamik qeqqanoorissalluni piareerpoq. Ai. Nangiinnavillugu Aputsiaq Nathansen. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq Kent Jeremiassen. Tunniussiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Maannakkut T-41 tunioraanniarnermini iluatsitsinngitsoq, tassa aamma malunnarpoq T-41-ermiut timimikkut oqimaarsarpasittut. Suu. Unamminerit marluk aqqusaareerlugit. Tassa ataasinngormat unamminngillat T-41-ermiut, taamaattumik ullut tulleriit pingasut aamma B-67-itulli T-41 maanna tikippai. Suu. Tassa B-67 kinguaattoornera kinguneranik T-41 taama nalaataqarpoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Kisianni målit uniorlugit illuanut saariutaa iserteriaraluaramiuk. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kujuk Paviap siumarput tasseeriarpoq. Iluatsinngikkaa. Erniinnannguaq nalunaarutigineqassagunarsivoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi dommeri Michael Egede Jensen sivitsuisimassanersoq. B-67 maannakkut arsamik ingerlatsivoq Morten Fleischerip. Aamma iligalugu ilisarisimalluakkani Julius Motzfeldt. Suu. Ajunngivissumik arpatassingajalluinnaqqissaarpaa. Sepp Nathansenip. Carsten Møller Andersen. Carsten Møller Andersenimut. Saamimmik iserteriarnissaanut inissinngujuuleraluartoq. T-41 assereeraa, B-67 maannakkut suli periarfissarsiorpoq. Aamma qeqqatiguungaatsiarpaat minutsit kingulliit. Suu. T-41-miut katersuusimaffiisa nalaatigut, taamaattumik taakku katersuusimasut saneqqunniarnerat ajornakusoortillugu sinaatigut ingerlattaqattaaramikku periarfissat takkutsillattaanerugaluarpaat, maannakkut aamma qeqqatigut ingerlateqqippaat. Carsten Møller Andersen aammalumi inissilluaqalugu isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa Carsten Møller Andersen isertitsivoq, aajuna inissarujussuaq pisariaqartinneq ajoramiuk. Suu. Isimmitsillaqqillunilu taamaalilluni Knud Petersen arsarluartoq periarfissinnagu isertitsivoq. Taava tassa muminnissamut minutsit pingasut nalunaaqutaq una ingerlasoq malillugu kingulerupput, apeqqutaaginnarpoq dommeri Michael Egede Jensen qanoq sivitsuutigisimajumaarnersoq. Iluaqqittarnannguaq nunarfigineqassasugut sivitsuisimanersoq. Tassa Patrick Frederiksen. Oqimaappoq assut, B-67 arsartui massakkullu anføreriat. Patrick Frederiksen qeqqanooraa aamma. Julius Motzfeldt periarfissat qassimmita aqqusaareerlugit. Suu. Kiisami apuuppaa. Suu. Tassa. Ussersullattaarput. Aap. Minutsini marlunnik muminnissaq sioqqullugu arsaannissaat sivitsorneqarpoq. Tassa Aqqalu Sandgreen anisariaqalernikuugami, suu, Aqqanuka Reimer maannakkut isertinneqarluni. Tassa annaakulavaat T-41-kkut. Qasulerneq timaanniippoq aamma sakkortunaassavaat aqagu aamma tassa unammineq, ullussisiamat tulleriisittussanngorpaat aqagu tassa unammineq. Aqaguagulu, aa. Suu, aqagu aqaguagulu ullut tallimat tulleriisittussanngorpaat tassalu aqagumi, aqagu unamminermi inissinniunnernut, normu femminngorniunnermut, normu syvinngorniunnermut unammisussanngornissaq pillugu arsaattussaassapput una uuma unamminerup ingerlanera allannguuteqangaanngippat taaka Johannes Stock qilusoorpoq. Skat aatsaannguaq oqaami paarlatsittariaqarluni. Aap. Aamma Johannes Stocki anippat T-41-mut sunniuteqangaatsiassaaq. Suu taakkuuna assersuinermi tunorlerpaajusoq aamma ippassaq UB-83-imut unamminerminni aamma pingaarutilimmik inissisimaqataasoq piissappat T-41 maluginngitsoornavianngilaa. Imaassinnaavoq muminnermi taanna eqqartoraat. Muminnermi anersaartulaaruni iluarsiimissanersoq imaluunniit. Tassami immaqa sungiusaasuulluni eqqarsaatigeqqikkusunnassooq Johannes Stock pitsaaqataanik paarlatsissaqanngitsoq. Suu. Taarsissanerlugu. Lars Møller Andersen. Arsarluarpoq assut. Iserteriarlugulu. Aamma Knud Petersen. Julius Motzfeldt. Julius Motzfeldt. Knud Petersen. Eqquinnarlugu. Tassa. Julius Motzfeldt periarfissarpassuit. Suu. Atorluanngeqattaarpaa imannak tikillugu. Målerpassuarnik siuaqqannginnerani taanna pissutaavoq. Knud Petersenip annaassaqattaarnera. Julius Motzfeldt. Aamma periarfissarfiit. Tassa minutsit marluk maannamiit ingerlareerpata. Muminnissaq sioqqullugu arsaannerat naammassissaaq. Carsten Møller Andersen. Immikkoortup ataatsip ingerlanerinnaani hattrickingajalluinnaqqissaarpoq. Suli angumerisinnaavaa. Taanna. Qutsiaq Nathansen jaqummillugu iserteriaraluarpaa. Qutsiaq siornatigut K-33-mi aamma arsartartuuvoq. Aamma inuusuttuaqqani pingaarutilimmi inissisimasarnikuulluni. Massakkut T-41 periarfissarsiorpoq qanoq. Siumut arpaqataasut amerlannginnamik, ataasiakkaannginnannguit siumut arpaqataanngamik T-41 aatsaannguaq arsamik siumut ingerlassiniarnerani. Tassa aamma arsamik tigusiniariarlutik ingerlatiinnavik tikinneqartaramik taamaattumik tunioraanniarnerat ingerlatiinnavik B-67 akornusipallattarpaa. Unali tunniuteriagaq iluatsinngimmat. Tassa sekundit 35 taamaallaat amigaataapput muminnissamut, taava minutsini 15-ini oqaloqatigiissinnaapput. Unamminerup aallarteqqinnginnerani. Immaqa erniinnannguaq arsaq siumungaatsiaq isimminneqassappat Michael Egede Jensen siggarumaarpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneq naammassisoq nalunaarlugu. Nalunaaqutaq isigisinnaasarput malillugu sekundit 10 taamaallaat amigaataapput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Siggaliippoq, Qaarimi siggarpoq. Taamaalilluni tassa muminnissaq sioqqullugu arsaanneq tamaanga naammassivoq. Minutsit 15-it oqaloqatigeereerlutik sassariarpata Ilulissat arsaaffianinngaanniit isiginnaartarfinikkiartuaartuminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput. Aqagu pissanganaq. Aap. Isiginnaartarfiit ilaqqissimassanersut. Suu. Minutsit 15-it missiliorlugit unillatsiartoqareerpat Ilulissat arsaaffianiit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisoraluit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit Sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermik sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat Sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.